Kito gi terimo rawan dulu pun tak po, sebayo-bayo botol senggoro tu nipih. Oi. Kito apo berari kato nipih, wak tu buat tak leh rapak kele. Jadi lok-lok buat keno kele basoh. Nipih mudoh sajo kito nok bunuh. Buat sebayo botol senggoro tu kito gi jerikoh, luruh kepalo mati telenggok. Gino dio ni berok tak pade nge rembong ni. Ambo setaro mano saking soro apo lisa lagi no, jerikoh, luruh kepalo mati telenggok. Jayo lah jugo. Sebayo botol senggoro, kito gi ludoh tuh, tuh, tuh tigo kali. Mapuh jugo lalu hari ni. Hai, kecek bege kalian ni dok pok ri ambek ni, ore tuo kato berok tak lepah pado jalian. Aku tak harak ni tobak, apo namo-namo lagi doh pelek ko lasing gasing musing. Aku tak kerjo bunyi bek ni. Susok yang ore madoh dio. Mung kalu hak mung tak nok molek kara, kalu hak dio kan. Hari ni dio padoh kito, dio padoh ore lain doh nah. Pah bilo nanti dio jugo lalu maso nok gi bunuh. Nanti marak di lauk, nguruh di bukik, bilak sembung-sembung dio pesan dio ha. Tak reti dengar, royak wi molek. Dio kato nanti marak di lauk, nguruh di bukik, bilak sembung-sembung, dio nok pesan dio ha. Tak betul. Dio kato nanti yang marak di lauk, nguruh di bukik, tak nyato. Maso wak keno kunjung temu. Ore madoh nok boloh lah. Ore dekak nok sudoh wak kelahi tu. Ni tak keno wi ngupoh. Nyak indok ngi ni. Hai, nanti barak di lauk, guruh di bukik, gilak sabung-nyabung dio pasang dia besar. Ha, gi tengoh pedi luah secano pediang. Oh, gitu. Ha, muncul hak nu tulu tafsir. Nok mai tak kelik tu. Jange padoh ore lain doh nah. Ha, nok mai tak nok dah. Nggih, kelik mano mi. Mu kelik ku, gilo. Ku nok gi cari hak lain. Nok gi cari di mano lagi nok gi lebih pado ni. Limo duo ni ado hak lebih lah ni. Nanti tunggu keras lagu. Tu lah nok nikoh denge anok dio Nurma. Anok tino dio ado sore pah kito duo. Tak payoh wak keno. Kito wak pok anok. Pok anok keno. Ha, dio kalu betino duo, kito jate sore, tok laki sore, bini duo, ore panggil mok anok. Pah kalu jate duo, betino bini sore, kito wak pok anok. Peluk kali ni. Ado jugo ore wak pok anok. Gini aku kato Pak Cu. Ino. Aku tak harak keno mate gasing ko lasing musing. Kecek bege kali yang berok tak lepah pado jalian. Ha, aku nok gi cari hak ku dok dengar dio dok sebuk nu sungguh hak nu saking. Dengar namo tu beraso gerung belum tengok tuang lagi. Kalu mu tengok tuang doh siap lalu reboh dem. Ha, ngeno. Namo apo? Kato saking lagi. Dio dok panggil Pak Cik Mak, Pak Cik Mak Komodo. Pak Cik Mak, ha, Pak Cik Mak Komodo saking. Tuang pulok besar. Oh, jauh lah denge ko lasing lemsing. Betekah. Besar. Besar mano tu? Oh, besar, besar tu. Pak Cik Mak ni. Tinggi mano besar tu? Tinggi tu. Gino tepak segi potong wah pau. Tinggi pun sedepa, besar pun sedepa. Cayo. Taring dio sajo ni doh. Rapak tanoh piyo dio bejale. Pak Cik Mak ni, ore keno hambak hala negeri Rajo Maura, bekelahi nge kerajae. Rajo hambak tak wi duk negeri. Saking besar, taring panjang. Kalu mu tengok pakai lopak, tak berani tengok mulo, nok sesai mato lagi takut. Aku tak po lah, lah mano pun. Mu mesti tengok doh. Aku boleh mau royak baru. Ha, doh. Gamok dio tengok doh. Ni lalu tu menuju lah jugo lalu ni siap jale. Semaye ni lagu ni, ni. Pah tak dok lah tepak lagi tambak yo minoh dio. Perangai lagu mano ambik gajoh wi tambak tengoh jale. Apo dio? Huh! Hai, juoh apo? Hai, uring. Oh, maah lah beng dio. Oh, mati hidup kito dok kato gajoh. Keno ke hudoh kito lalu. Oh, letih jadi uring kalu hudoh setaro ni mo. Lebih pado dio tejangok timbo mah kok muko lah kato kok ore hudoh, hudoh. Hai, nati kito jangok bilo nok buleh kato ke demo tu kok hudoh ni ngapo dio. Ha. Keno dio. Oh, tu dok jengok-jengok apo? Aku nok ngamok ke payung. Napok gebai atah buko. Ambik kito ni wak payung dio. Mari dano, kisah. Ha, mari lek belake tu. Pah nok dak, nok gi kok depe. Mai duo kito kena lah. Kena kato ni, ang sedik pi Kota Bharu. Pah piyoh bejale kok piyoh pun ketel. Ha, perasae dio tu menyakuk. Dah, kito tanyo hok sungguh pado demo dah. Gemuh demo ni cak dos kopi ni, yo keno. Ha, kito tak ado cerak, tak denga. Keno dah, telingo tuli. Oh, tak pade nge gebai. Nok denga keno duk ra lek tah nu. Otak bunyi, bengai buih lah. Kisah apo tu gak dio? Ha, supo gak. Ha, nok molek dio wi salapa di peruk ni. Mulo jadi bengai tak tahu gino. Oh, anu mecak doh beleh-beleh. Penamo ado jadi. Dio kelebak tira apo? Oh, anok apo susok. Anak apo empak dio. Dio kelebak tira. Hoi, ore banyok, ore banyok. Kelaka nge piang mupang ku. Ai, tak leh sebuah muai. Deh, duk jadi geno, tak nok jadi geno, jadi sekesok geno lagi sah deh. Pade nge demo pau tak apo doh. Oh. Ado song loh-loh gitu make pek, bo besa make pau. Tapi hinggo pado make ketong deh. Oh, besekah lah nge make yaba gitu ni. Gitu. Tak gitu ke? Ha, kiro tu. Hei, kito nok tanyo demo ni. Beranok denga mok ke wak nge sare? Ah, sudoh lah dio ni, hei. Gino gitu lalu. Hei, kito tanyo nok tahu tu buke kato nok nganying bodok tu. Ha, kalu demo nok murih tak keno tu kito tak tahu. Pado nok tahu ni yo keno tanyo. Pah kito tanyo doh demo murih. Ai, jadi tak keno lek demo tu buke tak keno lek kito. Ha, tu sudoh lah dio ni. Ado ke ore wak nge sare, beranok nge mok lah belako po. Tere tubek deh, yaknyo tindih. Kepalo ado satu mo tu, ai, mok deh hidup sega molek deh. Ah, sudoh dio ni weh. Dio ado lah. Oh. Namo apo dio? Kito ni, ha. Kalu ore, duk kalu lagi. Dio ngamok kito ibu po. Deh, royak namo, namo apo? Kito namo Samak, dio duk panggil Samak gitu, rama-rama duk panggil pok cik mak pun ado. Gino? Dio duk panggil Samak, duk panggil pok cik mak gitu lah. Apo dio ni? Ha. Itu mari di mano ni? Asa dong tak kalu mulo tepak menupoh daroh, melahirke daroh nanoh. Kito ni asalnyo duk dale negeri apo? Hujung Tanjung Belidoh Tanoh, Sialap Dero Kuning. Negeri Kerajaan Rajo Mura. Ha, dio nyo. Hok kato mak dirajo namo, samak dio mano panggil pecik mak komodo, pecik mak komodo tu dio apo? Ha, kito lah rajo mak tak wi duk negeri nyo, bergelidah denga anok dio. Oh, maah kito tek lah pecik mak. Mujur temu denga pak do dio. Hei, kito mari duk cari lamo doh Pok Teh. Tak su kato ke Pak Cu. Ni mujur temu denga Pak Ngoh. Ha, dio ni borang weh. Keno mai gaul wak nasi kerabu itu, ha. Wi tu so-so doh Pak Ngoh, Pak Ngoh, doh Pok Teh, Pok Teh, doh Pak Do, Pak Do, doh Pak Cu, Pak Cu lah. Kito panggil tu nok wi keno belako. Kalu demo di rumoh duk biaso panggil Pak Ngoh, kito panggil Pak Ngoh. Doh kalu demo di rumoh duk biaso panggil Pak Do, kito panggil Pak Do. Doh kalu demo di rumoh duk biaso panggil Pak Teh, kito panggil Pak Teh. Doh kalu demo di rumoh duk biaso panggil Pak Cu, kito panggil Pak Cu. Doh kalu demo di rumoh duk panggil, ha, Pok Cik, kito panggil Pok Cik. Doh tak gitu ke Pok Wo? Ya, de lagi. Maah kito tek, oh. Lamo kito duk cari, he, tak ciang sikit habuk, tak dok song, tak biso tengok. Ha, dio ni punoh. Oh, keno ore kede buai mujur, tak de kato karuk. Allah, Allah. Tak de kato karuk ni tanyo beranok ngan mok ke wak ngan sare. Cak dos kopi ni, pade. Hei, ku tak leh tebai main. Keno gi tu Pak Ngoh. Kito mari cari Pok Teh ni sungguh pun nok suruh gi bunuh nenek Boto Senggoro, Pok Cik. Ha, keno gi tu Pak Wo. Ha, kalu Pak Do tak gi nyanyo kito Pak Ngoh. Yak nyo belik. Suruh gi wak apo? Gi bunuh Boto Senggoro. Mari nok ambik nok rajo kito, Nurma. Ha, lawa budok tu tino. Sungguh tu Pak Cu. Ha, keno gi tu Pak Do. Lamo siak, ha, anok rajo kito. Tune kito, dio duk kene kito lamo doh. Allah, setaro mano lu Nurma duk kene dio. Ha, baru ni ke, dio duk mandi telago. Kito galik tengok dio, licing lumuk, reboh dung, dio senyum, dio nok kito tadi. Dio mau suko kito tak pok, tak kiro. Keno gi tu Pok Teh. Hai, kito buke anok tange bunuh. Hei. Bo denga burung de jale. Buke serupo denga apo, hak mung tu dok de. Namo doh kola sing gasing musing de. Sebuk tu ore suruh gi bunuh Boto Senggoro. Hai, tak dok pusing. Ha, sekadar Boto Senggoro tu nipi. Pade gi jerekoh ah tigo kali luruh palo bobak-bobak, palo taik dio luruh lekai. Hak aku ni tengok de hak kede buai sungguh dio kecek tak banyok de. Ha, kito buke anok tange bunuh, bekukuk pun bunyi sedak denga. Hujung pun jadi jale empak penoh. Kol ketong wong yong dong long pong. Kalu burung tite. Hak mung ni kroketok, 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 baso kocok gunding. Ando anye hujung burung nyo. Nek ngah sera tanoh tak nuk ni. Pah keno gi tu Pok Teh, wak tak gi nyanyo kito Pak Cu. Sungguh tu Pak Do. Ha, kito agak Pak Wo doh ni. Ha, polok doh. Hai, kito buke anok tange bunuh, kito ore tamada. Tak soh menusuk lem telunjuk, ha, kito tengok kena. Ha, tak soh menari dak pai ore buto lah, tak gari tengok deh. Tak soh menyanyi dak pai ore tuli tak denga deh. Ha, cayo kito lah Pak Cu. Ha, kito tahu doh Pak Ngoh. Kalu Pak Do tak gi nyanyo kito Pak Wo, sungguh tu Pok Teh. Ha. Ha, tak apo, tak apo, tak apo, tak apo, tak apo. Pade dio peling dio ning berceroh. Gi ke gi, ha. Ha, nanti barak di lauk, guruh di bukik, ilak sebom nyebong, kito posiang desa. Ore mano kecek bek ning? Ore Sahdi. Ha, sebeloh balik Kota Baru. Kota Baru Kelate. Hai, Kelate yang ni kecek lah ni. Kito Kota Baru meh. Oh, Kota Baru. Balik tu, kok dekak rumoh Dek Zu tu. Kok laju, kok moh Datuk Jalak. Ha, dio kito. Oh, biar. Pah mari bilo? Mari tang tung. Apo namo mari tang tung? Apo mari tang tung? Kito mari kemarin dulu lah mari tang tung. Okey, kok moh kito kecek lah tu, cik, oh. Ha, Pak Do, sungguh tu Pok Teh. Wak kijo doh. Gigi, ha. Ku letih main dio ni. Oh, main kito nyanyo. Ha, kalu tak ado kiro. Sungguh tu Pok Cik. Ha, kito ni ang sedik pi Kota Baru. Sungguh tu Pok Teh, Pak Do. Ha, gi moh kito tak nyanyo. Bo keno tengok terosak buleh. Pun tak ado keno tahu. Tahu tengok terosak. Pagi tadi, nyai terlupo. Ho, tak apo lah. Ai, lamo padoh-padoh, eh. Budok gantung purung. Tak gi nyanyo kito Pak Cu. Keno gi tu Pak Wo. Allah. Oh, aku raso puah hati doh buleh hok ni ke. Pok cik dio ni sake sungguh pado. Oh. Wak pulok doh. Gigi ha. Oh, punoh. Hai, kito tak dok punoh deh. Kito tapok betul. Ha, tu tentu lah. Oh, dio ni gilo. Ha, sungguh tu kito peraksak. Gi baco kito kelik. Oi, puah hati. Mah nengi tu kan tak ngi na. Ha, duo cawak dio mata. Anu, bahaso laju tak ado nok denga, ni bahaso tak putih. Ado jugok. Ih, pelik ore kito ni. Ni baiklah jugok lalu hari ni. Rekah cerito kito pendek bagi. Cukuk hari sapa maso kajak pasa pedih besa apabilo barak di lauk guguh di bukik kilak sabung menyabung. Berama-rama, berlagok-lagok lah ore menanggung bunuh botol senggoro berjemur terbit dari tengoh pade luah. Sero jano pade-pade anak beranak tepak pula permati angin bekas buoh telago sebutir gaduh logak berjale sena. Hari ni sabit kato betul dengan janji sungguh kekayaan sekedar kayo. Aku tunggu tak lamo, aku nati tak lambak jugok lalu hari ni. Weh, bunyi start motor. Kok mano mu eh? Mano kamu, dia nak gi cari roti. Tak ni kok lain dah nak kok banyak makan. Hari ni dio jugok lalu mari mengata Nurma bersamo dengan aku. Mano rupo parah Nurma aku nok kelih. Cih, botol senggoro. Hari ni mano buleh mu nok kelih rupo parah namo lagi rupo kelah pengabise mu buleh sebut Nurma. Dengan sebab Nurma ni tune lane daripado aku. Esok berketamboh luso mu jange lagi mari dah kaca tune lane aku. Ha! Hari ni apo mu gaduh, apo mu ganggu jugok lalu ore niat stop kau dengan aku. Kalu mu saye ke rupo parah ane dekso. Baik yo jugok lalu hari ni mu lepah Nurma beri ke tange aku. Mano buleh aku nok lepah? Mung lah botol senggoro. Kalu mu saye ke namo baik yo jugok lagu bako bahamai titih berkesenung. Baik mu hundo kelik di tepak asa kediame mulo jugok lalu hari ni pelabuhe awa. Dengan sebab kalu mu duk kacang tindih ipik nok ambik Nurma, akulah sebagai kato maut yang membunuh kau. Mung maut membunuh aku ke aku maut yang membunuh kau. Dengan sebab aku ore make jugok lalu hari ni daging daroh manusio. Aku tak hira ke sapo. Kalu gitu mano Nurma mu hata mari ke aku? Ha, mano buleh aku nok bui jugok lalu hari ni. Hei, tu. Ngenwa tak dak napok ludah lagi. Royak kato nok ludah. Takut yo duk royak, yo di rumoh, yo ludoh-ludoh air liur sikit kat kole tu. Sabit aku lagu tu. Karuk ngom ni. Bunyi kato nok ludoh, ludoh air liur, luruh kepalo. Aku tak dak luruh kepalo, sekadar kato mulo tu cengok, lepah tu tunok gitu. Nyedok wi dio tedok. Ha, tu semungkul awe naik เวที nok sepak piliang lah. Muai gilo. Hadak kok nung tu bunyi lepeh. Wah, paling lek kok nung napok kaca, bagi mato nok luruh dah mak gak. Mung tengah ni nenek kecek lah tu. Kedai boy kepalo pok apa gasing musing. Hari ni mu hundo daripado tepak sini. Ha, mano buleh aku nok hundo? Siak segedaro. Jago biar baik, sore jago kain garing, sore muko jago kain pede. Nok igak takak serito yo jugok lalu hari ni pasung belengu. Nok pacung tekok biar mati gelah seekor boto, anok kain jugok lalu seekor api. Seekor boto apo hari ni? Ngango muluk serito mengileke taring, bejeleke lidoh belalok mato. Lagi pulok mengoloke kuku. Mengileke taring tereke pulok ngango muluk. Nok make di antaro berduo Malaysia hari baik wiang Sabah. Keno tange ku cabuk. Tak baik. Ko lasing-lasing gasing musing. Dio tu napok locak dulu lagi. Gino. Gini celako lah jugo. Sedaro, di mano mu duduk? Oi, ku duk menusuk lek koloh balasoh, eh. Ini sabik kato. Geno keno menusuk, geno lari. Tengok ni. Oh, nyo senjoh tange aku nge cabuk. Aku tak lawe doh sapa bilo. Sake jugo boto Senggoro. Tembok-tembok tak meletup, kito tike-tike tak lup. Jange kato keno carik kulik luko daging bulu romo celako sorak lagi tiado gugo. Bejambo. Apo namo bejambo? Perik. Aku tak temu doh denge boto Senggoro. Jange keno temu. Kito duk dale keda kopi, kalu dio masuk, pakak aku redoh pitu belake. Ku tak wi dio begari. Ku tak temu sapa bilo. Sake jugo lalu hari ni. Aku pun serupo. Jange temu denge ibu, pado denge soro pun ku lekak tak lekak duk doh. Mai senjoh cabuk nge bahu-bahu. Aku pun serupo mung lah. Wi denga batuk pun aku tak duk doh sini. Oh! Oh, sekali ni ku jerekoh ore lopak. Ha, siak. Ha, sai. Ha, jatuh parik. Dok lembu berok. Napok ite-ite. Muko lasing-lasing saking, setaro ning saking. Dok royak doh kecek pege kaling, berok tak lepah pado jaling. Ku duk jijok teruk belake. Oh, tak dok agoh lah. Ni lalu tu belari-lari doh jugo ko lasing-lasing. Celako lah jugo. Sabik kato jugo, kito duk gamok ke boto Senggoro, dok keno ke anok ke jugo lalu pengasuh dio. Lari tak kaba ingak. Ah, puh. Puh, ino. Tak dok jale doh lah. 722. Ino, klik kocek kosong. Lamo pitah bo demo nok mai sebuk lah tu. Pokok ni bahi gak pun. Ame kato cek song-song demo, demo beli tak keno mureh ko ye. Aku kato tak kosong. Ha gino. Mu tahu dok, laning Boto Senggoro dok ngamuk di dale istano. Peluwe baik untuk kito. Anok dio Nurma dok ado dale istano. Kito deh gi senjoh setok wak lari Nurma dulu. Wak lari Nurma. Ha, molek aku pun dok napok tapi tak de nok royak ke mung. Tabik kato lo ku wak jahak wi ke mung. Tange cabuk doh teluk kace lagi. Kito gi piko Nurma wak lari. Kito panggil duit make melebuh. Duo jale kito buleh bede sedah, buleh duo eko burung. Ha, kalu kito duk galik apo lagi, kito gi istano Nurma. Ha, menuju dah jugo daripado istano. Jadi lagi kato Nurma untuk supayo mano nok senyoh seto. Ambik Nurma wak lari ning lah, ore tak pakai denge adak nak unde kejek rajo mano jadi kato ke. Kola sing lam sing menuju. Tunggu apo lagi? Aku nok iko wak lari buleh ke aku tak dok tange. Ha, aku terlupo. Gining lah, mung tak dok tange, mung pakai kaki. Beso ore piko nge kaki. Mung pakai kaki tene pitu gedoh masuk, wah tak apo, aku nok tereke masuk gi piko tino. Ha wi tetu gitu. Ni baik lah jugo kola silam sing. Hari ni keperlue nge baik untuk dio. Bagi jate ke kaki tene pitu lipak. Nok tereke masuk Nurma sore belah. Tolong, baby. Mangak baby tulung ma, baby ore ni nok wak jahak ke ma. Tak apo ma, so pese, baby dok doh. Selagi tak patoh tunggu lek belake ni. Jagolah. Nanti kola sing gasing musing ni. Perangah hudoh. Amoh kijo tak berjayo awak lari rawang. Main dok li mengupoh nok. Hasak lagi. Hari ni dio mu mari dok ganggu. Kalu mu saye aku apo bagah ne dek so baik. Mu hundo. Beralih pado tepak ni jange sekak jale aku. Ikut dio, aku tak beralih. Selagi tak patoh tunggu lek belake, tak terbalik tie lek belake ni, aku tak beralih. Hai, pah mung pun dok wak apo, bo tulung tapa dio lah sikik sejago. Aku nok tapa tak leh dok pege tino. Aku nok tapa gino tange aku tak dok. Dio ni dok bergaduh nok suruh aku. Kalu gitu mu pege tino. Ha, tak apolah, wi ku pege tino. Pah mu pege tino buleh mu tange tak dok. Baung-baung gitu. Aku kadik nge kaki lekak. Dio tebek ak peseng rok cik. Beralih. Tak beralih, ikut dio. Ha. Aku nok gi, gi tengok sadak gaji ni make kepalo dah. Ha, bilo lagi aku nok guno, wak ceruk dok doh lah ni, make upoh ceruk dok doh, aku perik dah jambo tak gi doh. Gi sekali gitu, oi, jale kaki turuk sire kelik. Tipu di toke. Beralih, tulung, baby tulung ma. Tulung dah mau. Baby tulung dah sute. Begari bising. Beralih. Apo pi dok gege? Hai. Lah, pok cik mak. Hei, kito dok kato ketunggu pok teh oh. Tak seko tak pak doh tu. Kito tengok sekali guh pok wo. Ha. Wak kijo doh. Panggil molek ha. Kito panggil banyok lah, wi bunyi supo rama demo tu takuk. Ore suri. Ngopok sing, ngopok do tu. Yo kato sute lori telu kedok. Oh, pade. Dah cik mak ku kito dak kiro. Hei, ore hak kito kato dok gilo kito deh. Yo tok jatuh dio. Norma tu. Mek demo cik mak oh. Ni, nate kola sing gasing musing muko apo tegiling. Ageno, wak lari. Yo wak lari. Ha, mitok kelik, ha. Gewe kito. Mitok kelik. Mitok kelik. Mari. Hata kelik. Gewe aku tu. Hata kelik. Mano buleh aku nok hata. Beralih tok soh dok menunjuk megoh jua biso aku tok hera. Yo guding cik mak oh. Lawe gilo. Baso gilo. Baso celako. Pak tok aja, mok tok aja, tok tok aja, che tok aja. Ha, bileh buih dah baka kerawo dio cik mak. Apo namo dok kato, yo guding cik mak oh. Pade. Beralih dio lek belake. Oh. Macam mano caro? Lah. Oh, baka seroh pok teh dio lah tu. Harak pacu lah tu pak dok oh. Ha, lamo wak nyanyo kito pak wo. Lockdown. Dok belie, ha. Mari dok jengok namo. Alah. Tak ado deh keno mato hidung, tak ado deh kito nok tego tanyo berito khoba tak apo doh di. Atau start enjin dah tu, panah dah tu. Ha, tak lagi masuk gear. Main ngak ning kak, nyanyo dah. Keno tengok cik mak tu. Hari ni mu mari dok sekak jale aku, aku nok lalu. Tulong, bepi, sobo siama. Cik mak mari dah. Dok, apo namo dok gege, huje-huje ni pun tak dok berhenti, pukul 2, pukul 3, tak dok buleh beradu lagi, ore nok tido pun tak leh, dok kemak beloh. Hari ni ikut kito. Kito yo jugok lalu hari ni. Denga bining kito ore laki bining. Bining keno dok baloh tengoh ore ni tak keno nok kelahi laki bining, kelahi di rumoh lah. Mari wak baloh tengoh ore tu buke dio. Ni ikut dok di mano kelahi, ikut dok di mano baloh. Tulong, abe wo, buke bining yo nok wak lari. Ha tu, tino dok yak tu nok wak lari. Apo mu ni dok pandap-pandap apo? Alah. Ha tu besa minyok tu, besa minyok tu. Di baso dio tu, mek kereto sola tak gaduh, start enjin dok baka kepalo tu, teng male, gedek, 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 dio besa minyok tu nok masuk gear tu, kalu kereto kosong nok tebik Q tu. Kito ni tanyo nok tahu yo. Oh, peraluh kelik pulok doh. Pabilo nok tebik teseng malah tunggu kito ore naik ni nok sapa di tepak gi ke. Tebik saik tak kereto dulu. Kito ado nok bergok. Hai, padeng. Lamo habih minyok nge hadap baka palo ni. Ore kato beralih. Pi, weng. Gi mek tino lagi. Tak wening, tak apo aku bercaro. Tak ado usang kalu lah tu. Dio wajib mak bercaro tak apo. Hai. Pula, hai, wak lari ore kito. Coy, tak keno. Umek keno hayat se. Ha, wak lari am. Hai, main geno denga budok-budok. Ha, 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 tak baik nok, keno dak tu. Ha, tu pok cik mak tu. Baru ลูกน้อง tu, ลูกพี่ dok lagi. Hai, pi. Ado lagi dio seli celah tu eh. Jadi kito ni ลูกน้อง dio. ลูกพี่ dok lagi. Celako sungguh lu. Gini dio jugo. Lawe tak lawe? Lawe. Lawe, lawe, lawe tak lawe? Oh, duk pakak lah buat dio. Gino apo budok sekoloh. Lebih pado budok tadika dah mai. Ni lalu tu terikan kola silap sing. Nok ambik kelik jadi lagi kato norma pulok. Ha. Hei, wah. Wah. Ceng no. Tak apo Cik Mak, seroh kito lah. Cik Mak tak rak tak apo, pi duk doh. Selesai Cik Mak dio. Sekali ni nyenyo lah dio ni. Ambo kena tek aku ni sapo ni? Ang เสด็จพี่ Kota Bharu ni. Haja sadak gaji kali. Serik dak lagi? Serik doh. Serik po? Royak lu serik po? Pah nok serik po? Hai royak. Tak tahu nok kato. Gini, gini. Kato serik daung keladi. Serik daung keladi. Hai serik tak jadi deh. Tak serik. Serik dak? Tak tahu nok kato. Serik daung ta, serik daung ta. Serik daung ta. Hai serik suta deh. Ha, kito tai duo cawak. Pop, pop, pop. Aduh. Ha, sadak make rumoh sendiri. Tak berak aku isak. Cik Mak. Keno senyak lamo. Lamo demo kato beradu make tambo, yo, zame dulu, pukul tambo, pukul 12 kali, pukul 2 kali, mai pah ceroh nggo. Pah beradu apo pi, senyak. Petak cari rokok tak temu. Ha, tak ambik no. Lah, Bepi. Ha. Mujo jugo lalu hari ni, Bepi. Kalu demo tok tulung sek doh, ma, nyuwok lari di demo. Tak apo, ma, selesai. Selagi Bepi duk doh, tak nyenyo, ma. Ha, tapi kalu tak puah hati gak, ha, male esok turuk gi Kareng pulok. Apo, selesai Bepi, gilo Bepi dah. Tengok, uji asal ni Bepi main tak cepat Kareng male esok, duk dapat pasal jamu lalu dah. Selamat tinggal peminatku sayang, jupo semula kalu umur panjang. Hok mano mari tengok goyang di male ini masih paling belakang. Selamat tinggal. Gitulah saudaro, kito tamat cerito sekat ni kerano je pukul 2.30 dekak pukul 3 dah. Ha, jok di pukul 8. Ya, 9. Ni je dekak denga 7 je ambo buat persembahan di male ni. Nah, oleh kerano kesian kepado peminat, walau uje-uje pun terbit mari duk tunggu, walau kato uje-uje pun terbit mari duk nati. Nah, walau bagaimano tak puah hati sikit sebanyok, ado jatuh luruh sesak barak dale seni permaine ambo, maklumlah saudaro, dio apobilo tubuh holo ke lamo, umur holo ke banyok gak gitulah. Nah, kito nak gi ambik serupo denga tekoh maso dulu duk mudo tubuh, duk gagoh. Nah, dio lain. Ha, sekadar nilah sajo di male ni, mito maaf sore, maaf semuo kalu ado saloh serto silap. Pakak berhubung muluk gi kalu tak puah hati, udaro, nah, sederhano, male esok kito berjupo di Kareng. Ha, Palo Batah. Ado setengoh hok demo tok pehe, mai goye mongo, duk kato ko ore, bendo hok tetu, pikirlah sedaro, nok kato ke kayu, bendo tak dok so. Umur panje, hok mano mari tengok goye di male ini masih paling belake. Selamat tinggal. Gitulah saudara, di male ni masing-masing kito paling belake. Berdoalah semoga selamat bahagia keduo-duo pengantin baru, เจ้าสาว dengan เจ้าบ่าว dio, dengan kato barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Lagi mito selamat bahagia, panje ke umur, murah ke rezeki, mudah cari make, naik derajat dalam segi kerja buat. Dengan sudahi kato, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.